Yiem 2015, 6 hlaax saeng-10 wuov muonz, yie duqv mbeix norm mbeix. Yiem yie nyei mbeix gu'nyuoz, Ziouv Yesu Giduc heuc yie mingh buangh ninh. Yie mingh taux ninh wuov, ninh gorngv, Noyaa, yie fungx meih cuotv mingh zunh yie nyei kuv fienx mbuox yie nyei mienh. Meih oix zuqc hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv paaiv yie daaih mbuox meih gorngv, Tin-Hungh nyei guoqv yiem meih gu'nyuoz. Weic naaic meih oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, meih ziouc duqv njoux aqv. Ninh gorngv, ninh aengx gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx daaih paaiv ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, njiec taux baamh gen, siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux meih. Buo hnoi hnangv ninh aengx paan nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh aengx gorngv, Yie se dongh wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz sienx kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yiem lungh yiem ndau Tin-Hungh maiv bun ganh norm mbuox bun baamh mienh weic duqv njoux, cuotv liuz Yesu Giduc naaiv norm. Maiv maaih ganh nyungc buoqc zaangc haih dorh meih mingh duqv taux tin-dorngh. Maiv maaih ganh diuh jauv bun meih mingh duqv taux tin-dorngh. Meih zoux nyei gong maiv haih dorh meih mingh tin-dorngh. Meih maaih nyaanh ndongc haaix camv, meih maaiz maiv duqv tin-dorngh guoqv bieqc. Maiv zeiz meih ndongc haaix henv, maaih qaqv ndongc haaix hlo, meih biu maiv taux tin-dorngh, meih nyorng maiv taux tin-dorngh. Maaih nduqc diuh jauv meih mingh duqv taux tin-dorngh daaih lorz ziepc nzaangc jaax. Weic haaix diuc ziepc nzaangc jaax ndongc naaiv jienv bun taux mbuo? Weic zuqc dongh naaiv nduqc diuh jauv bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo yietc zungv dorngx daic mi'aqv. Mbuo ziqc duqv ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Mbuo ziqc duqv ndortv douz-koiv mingh yietc liuz buov jienv ngauh ngauh nyei aqv. Mbuo ziqc duqv ndortv wuov norm kuotv hmuangx haic nyei dorngx wuov mi'aqv. Mv baac Yesu Giduc laengz daic weic dorh mbuo cuotv daaih yiem hmuangx nyei dorngx mingh bieqc ninh nyei njang, yiem deic nyuoqc cuotv daaih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, yiem daic nyei qaqv gu'nyuoz cuotv daaih bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei yietc liuz nyei ziangh maengc. Meih oix zuqc goiv hnyouv guangc nqoi meih zoux nyei zuiz. Maiv gunv haaix nyungc zuiz yaac baac, dongh jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo duqv zoux dorngc jiex daaih nyei, mbuo daaih nyiemc zuiz bun Yesu gorngv mbuo dorngc mi'aqv, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz, ninh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Ninh guangc liuz mbuo nyei zuiz, mv dungx aengx da'nqaang mingh zoux waaic nyei jauv. Meih maiv dungx zimh gan jienv meih ganh nyei dongh linh mingh, weic zuqc meih zimh meih nyei dongh linh naaic yietc zei mingh yietc zei hmuangx, meih mangc maiv buatc. Dongh haaix nyungc zien haaix nyungc jaav meih maiv hiuv mi'aqv. Meih guinh daaux sin daaih lorz njang, meih gunv mingh nitv njang fatv, meih gunv mangc duqv zien haaix diuh jauv haih dorh meih mingh taux tin-dorngh, haaix diuh jauv bun meih haih zipv duqv yietc liuz nyei maengc, haaix diuh jauv haih bun meih duqv yietc liuz nyei orn-lorqc. Ga'nziex meih se zeiz yietc dauh butv zoih haic nyei mienh yiem naaiv seix zaangc. Mv baac yiem gu'nyuoz meih nyei hnyouv ndo haic nyei dorngx, maaih norm kungx deic, maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn, maiv maaih orn-lorqc. Meih njiec qaqv zimh lorz, mangc gaax haaix nor haih lorz duqv norm orn-lorqc daaih dapv meih nyei kungx deic gu'nyuoz. Ndongc haaix lorz yaac lorz maiv duqv, cuotv liuz daaih lorz Yesu. Meih mingh dorh yongh in daaih dapv yaac maiv horpc. Meih dorh la'mbie diuv dapv yaac maiv horpc. Meih dorh saeng hienx hanc nyei jauv daaih dapv yaac maiv horpc. Meih maaih nyaanh zinh camv gorx, dorh m'deix nyaanh zinh dorh daaih seix dapv yaac maiv horpc. Maaih nduqc nyungc haih tengx duqv meih naaiv norm kungx deic benx njien-youh nyei dorngx, se daaih lorz Yesu, daaih lorz naaiv ziepc nzaangc jaax, ninh haih njoux duqv meih. Weic zuqc Yesu Giduc se zoux baengh orn nyei hungh diex. Ninh gorngv, Yie se zoux nyanc hopv. Haaix dauh hniev sie daaih lorz yie, yie oix bun ninh nyanc beuv. Jaang nqaatv yie oix bun ninh hopv beuv. Ninh gorngv, Yie se dongh wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Maiv gunv ih zanc norm ziangh hoc meih yiem haaix, zoux haaix nyungc yaac baac, meih haih zipv Yesu bieqc daaih zoux Ziouv gunv meih nyei maengc duqv nyei. Da'faanh meih haiz naaiv deix kuv fienx, hnangv gorngv meih oix nor, meih gan jienv yie gorngv zipv ninh bieqc daaih yiem meih nyei maengc. Ziouv Yesu Giduc aac, yie se zuiz-mienh. Yie zuiz hlo gorx, zuiz camv gau. Yie tov meih guangc nzengc yie nyei zuiz. Meih yaac bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, zoux yie nyei Ziouv, gunv yie nyei maengc. Yangh ih hnoi jiex, yangh naaiv norm ziangh hoc jiex, yie tov yietc liuz gan meih. Yie tov fungx nzengc yie nyei maengc bun meih, yaac tov meih goux jienv yie yietc seix. Yie laengz zingh meih Ziouv dorh ziec. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.